Indaba marong phono gitong sikiri na bagui abono kolcha uno diga phujang thu norok berainani ku sodok tongai beraiti asuk hor thugui tai beraiti wansa bari tathani wansa rong para asuk tathani asuk taon kotor tathani yak norok lokai mo amar bangla ma norok bejalangnai borok buthapan mamung tongo deha musa hamestra yak phano khilai no depon khaimamung tongo abono no kolchao chini taku buhuk rok please noro achu hor thugre ata charatan bade achu hor thugui tai beraiti berai kangke borok deha musa pano attack khaimano singtai sin debra bosono kolchao achu sini baba bo song bo busarong no kel khadi bo hisnai rok bo tamle janjani busano phurungna buma bahini yakuse no kangka phurungya ko narakti asu horko goto buri chikla rong nasta yafa berariti berai phano ojon ke toni berariti asuk hor kutu berai kangke bejalungai wansarok te phano attack khaimano apruke mawan chungai ani busano tamano hojaka ani busano ta asuk berai jakka ni abono jora tongsno wanchu babi berainani saisung yak ta hori desbai pano to dol pano bongnasu amara banglasu borok pangma despano khaimano sin deborma rokno bogle sepsi nai tongo chin deborma no bahaike sokomol nai aboni bagui borok chesta kha abo haike tabuk berai phunuk tongo norok soto kotong di chin deborma rok bo thansang di sin deborma rok thansang ke borok bochona kirinai Amra Bangali roni khana di busuk che ek thansang ke borok amo haike dress suribui ama ke bro chini depma koina mesin depma ka thansa kuroi go cream be ma ke tong chini depma ro ko thansang ba sitain ro puro thansang sinai dai di one sron ka chuk pura achuk boys nang sama ke borok ni bagui fight khaina bagui ongkhorja kachin depma ka tama ongkhomeng nai chin depma tai puro thansang ba sinai thansang ba side jora tongchani khake belde jora tongchani thansang de olokhe bongni phan mane borok krak thabo ka chung konmung khaimang lak chini ke kono ter khai ang bido khaitani kok satani saya no khana karti tai kaita bona ka thunar bona kati tai samalai nai next video khulum ka nor bye tai nora video jata sabscribe like khai comment khai share khai tai samalai next bye thank you